À l'époque, moi, je faisais chanteur. C'était avant d'aller dans les pays lointains. Et je fréquentais les bords de la Seine et je guettais. Je guettais. Chaque matin, j'allais me balader du côté du Vergalan. Vous voyez, le Vergalan, c'est le bout de l'île de la cité. Et à l'époque, il y avait tous les hippies, tous les beatniks. Les beatniks, comme disait Coluche. Qui se rassemblaient là, et c'était sympa et tout. Et on guettait, on avait l'impression que quelque part, il y avait un cataclysme qui allait se produire et que l'eau de la Seine allait monter, quoi. Et moi, je savais exactement pourquoi l'eau était en train de monter. L'eau a monté plus de 5 marches au long du petit escalier. L'eau a monté plus de 5 marches depuis que l'on s'y a essayé. Les marguerites et les rayures, les Pères Noël et les palmiers. L'eau a monté plus de 5 marches au long du petit escalier. L'eau a monté plus de 10 marches au long du petit escalier. Déjà les arbres du square se cachent, le gardien se sera noyé. Tu danses toujours près d'ici, ils n'auront donc pas compris que l'eau a monté plus de 10 marches au long du petit escalier. L'eau a monté bien plus de marches que n'en avait l'escalier. Il fallait qu'un jour le ciel se fâche, c'est tout Paris qui s'est noyé. C'est peut-être ma faute, j'aurais dû te parler, te dire que j'en aimais une autre et ne pas te laisser rêver. J'aimais tant tenir ta main, mettre ma tête sur ton épaule. Je n'osais pas te dire que je ne voulais pas me marier avec toi, ni vivre avec toi, ni coucher avec toi. Je voulais que tu sois mon ami. Maintenant tu pleures et c'est ma faute. Au bord du petit escalier. Merci.